Hnub no yog hnub peb pe hawm Vajtswv mas peb tuaj coob kawg nkaus li na. Tsis hnav li koj, li koj thiaj haib os. Twb muab coj mus pauv lawm, ua nyiaj kij nqa los rau nws lawm. Kuv twb hnub no ces kuv twb tuaj, kuv txiv no ces kuv twb tuaj nqa laib los es ua tsaug. Koj tuav mas, tuav, koj tuav, koj hais. Li ntawd, tus muam na yom, neb ua kwv neb tseem ho zoo siab kawg neb tseem muab qhov nyiaj no los thiab, es ua neb tsaug thiab ua Vajtswv tsaug tias neb hlub kawg. Es tsis muaj ib yam dab tsi, neb los thaum thawj ho tab tom tsis sib ntsib thiab ces neb ho tau rov qab lawm los nyob tso lwm hnub lwm xyoo los muaj sij hawm ces ho rov qab los saib peb thiab. Wb los wb yeej npaj siab cia tos hais tias nej los ces wb yuav muaj ib nyuag qhov noj rau peb noj ib pluag ua si no tab sis mas neb los ho los ces ho los raws raws thiab wb los ho tab tom tsis sib ntsib. Es npaj ciaj tom ntej saib neb ho los laib no los ho npaj siab rov qab los saib wb dua na. Es wb yeej cia siab tias tshuav neb ob tug nyob tim neb los neb yeej hlub wb kawg, hlub wb tej me nyuam, xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus na. Es ua neb tsaug mog. Ua li ntawd na, ib yam li tias hnub no ces yog hnub uas kuv ceg cov khoom plig rau lawv tag nrho rau hnub no na. Ces ua li hais os, lawv yeej tias kom muab coj mus pauv, lawv tsis txawj pauv ces tsam ib chim ces nyiaj Amelikas xwb ces lawv tsis paub siv thiab no na yom, ces kuv thiaj li uas muab coj mus pauv tag lawm yom, coj mus pauv ua nyiaj kij rau lawv tag nrho lawm ces muab rau lawv ces hnub no ces yog hnub peb pe hawm Vajtswv hnub no ces thiaj li kom lawv tuaj ces kuv muab, hnub no yog hnub xu thaib tag nrho lawm na. Kuv yog Tub Npis os, kuv los hais ob peb lo sawv daws neb thiab zoo siab neb sawv muab nyiaj coj los rau peb ib leeg ib puas, peb twb muab coj mus pauv yuav noj yuav haus tas os. Thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nim no neb kom nim no neb tau nyiaj ntau ntau, kom tau ntau tshaj qhov qub, neb muab ib puas los kom neb tau ib phav, neb muab nim no ib qho rau peb los kom neb tau txhiab txhiab pua pua phav, pais kom neb nim no txhob ntshaw noj ntshaw haus, kom Vajtswv foom koob hmoov, Vajtswv nyob nrog nraim neb, kom lwm niaj lwm xyoo neb ho rov qab los saib peb, los saib kom tau ntev tshaj no lawm. Npaj no peb pais ub pais no tas peb twb tsis nim no pom neb, peb xav xav nrog neb hais ib lo ob lo lus los twb tsis laib hais. Thov kom lwm npaj Vajtswv foom koob hmoov rau neb kom neb los, kom neb los nrog peb nyob li ib hmo los ob peb hnub lawm. Ntawd ces hnub no, tus no ces yog nws hnub ib ces nws tuaj nrog peb pe hawm Vajtswv ib tog ces ho pais tsev ces neb los ces nws ho tsis pom neb thiab yom. Ces no ces yog uas Vauv Koob, no ces yog Ntxawm na, tus no yog tus vauv Ntxawm ntag, tus no yog vauv Ntxawm ntag. no ces wb twb tuaj txais lawm koj qhov qhov twg lawm na. Es no thov kom Vajtswv tsuas foom txoj kev noj qab nyob zoo rau koj ua pog thiab koj muab ib qho rau peb los kom Vajtswv muab txhiab pua qhov rau koj na, kom koj tau noj tau haus tom ntej. Nyob zoo. Ces hnub no ces peb kev pe hawm Vajtswv thiab peb los xaus li no lawm xwb es lub sij hawm tshiab tom ntej peb mam rov qab los sib ntsib dua rau khi tom ntej. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe.